IFM News. Idol Lawrence, dito pa nga detalye. Go ahead. Balin nga emosyonal ni Mrs. Adoracion Ancheta, lola iti nagbalin na subject ti drug bypass operation iti barangay 46 Nalbolawag City. Iti panakinaman ti news team kay ni Lola Adoracion ket kunana ana perdin ti arapaap iti apo ko nagapu iti kastoy ana aramid ken kuana. Imbatad na nga maamuna iti apo ko nagapu ta isuna iti kabadangan na iti uneg ti pagtenganda ken pagaamuna ket nasingpet daytoy. Inayon ti Lola akali kaguman na nga agki daw iti tulong tapto iti kasta ket magunod ti apo ko na ken ti pamilyada iti hustisya. Si kabarok kada kataon nagpagbalutan mabis ka launa anak ko gatay isot ka ba lang yun nagtibalay bisaratan hanggang awan obrada asyan na kami kadisarta tulungan na kami dati nga napasama ka dati apo ko na nasaya at dati nga ubing nga 1 pulse ti record na ti barangay ure naman ang tayo nakiririn ure ana iso nga mamambas anak nga nakaturog sir Neddy sa una kanyak ni Kalman nga nanang pinabulsaan dak mula nawalaramid ko kunang anak nakaturog namang mangigutunin Mangnamnama iti pamilya Ancheta nga iti kabitan na tiyempo ket mawaya-wayaanen ni Aaron ken magunudnan iti hustisya na. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.